kalua. Lukas 2 ayat sada sahat rodi ayat tolu. Dungi Roma ujui pareta sian Kaisar Agustus. Asa ikon suratan nasa jolma digongkomanna. Pamilangan perjulu mai uju digonggomi Skerenius Tano Syria. Jadi borhat masa sude asa disurati ganuk tubona ni pinasana. Lukas 2 ayat 4 saat rodi odong. Borhat manang si Joseph nasian Galilea sian Nasaret nako tuluat Judea tuhutani si Daud namarguar Betlehem. Alasian peparan jala margani si Daud ibana. Suraton dirina rap dohot si Maria orang nai naung gabe-gabe. Jadi di sina sida kok maari hanguluan. Jadi di sini nasida gok maari hanguluan na di borkas di tubuh ma anak buah bajuna di borkas ma di pihakon ma di bagasan panggagatan ala soadong inganan na asing permainan nasida. Jadi adong maborngin di ladang di sini aka parmahan mangingani pinahan nasida. Jadi didapoton sada surusuran nasida jala marsinondang sangapni tuhani humaliang nasida. Gabe biar situtuma. Alai didok surusuruani tunasida unang biar hamu ai barita halas niroha godang do hubuan tuhamuna. Parsaulian ni sandok bangsoi. Alai ai naung tubuh do dihamu sabornginon dihutani si Daud si paluai ma Kristus Tuhani. Lukas 2 ayat 15. Jala dinalahoi aka surusuruani sian nasida dopak gijang masih padohan ma aka parmahani beta mahita tu Betlehem tahida ma nama saon na pinabotohon ni Tuhani tuhita. Tanda ni nauli dohot pakorhon adengani dang holan barani marnida dohot majupangi. Alai dohot do haradeon marsoba dohot mamaritahon. Dang holan manoton nama sai margogo do nasida mamuji-muji di bata. Da songoni patu di tanwaing Martadda do di Bethlehem hutana meti. Alai wahado di Jerusalem hutana riburi. Martadda jala marpang horohon do manang na holan nalongang. Wasa holan nalongang tagamon na sumaswakal na do. Dang tagamon siya turahana gabe dangi iya porsiay na uli. Molo holan longang sambing do na biasa doi. Alai yang gona kaporsiai di semajupangi martadda do na uli marpanggorhon do tutu na denggani dirohani halak na mangatusi dang holan hatana manolopon manang holan lakana madapoton alatung doho do si bahonon na di soba parhapis taranido raja na ibaru tuwi uhud dirukarib na binoan ni nasida dihita na pungon aha masyuruk karaton nuaeng Rohaku rohatama ondo dido edetai atong rohamima peliami o Jesus hasian saijalo mai yas jala sonang ma baen akai tong gabidomu ma tu rohami. Amin.